Welcome to Gabrielle Studio.
di tanah perjalanan. Mengurang asasi urauri nama sari mongui. Anggiat manian tunggu imuba apa kosong na terlebih. Tuas pasang
Marbada pejot jot dohot dongas si para juji dohot di pare tongan manggeo i pejot jot desi nangakal mangakali iloloa juji dopak namani pudo tudongan main main ang dagat mau bapangalahokku nangahasi ulahot asal bosro hamangulang tu dia pehola tu ikuton bertiga-tiga nang mangula tu balia satung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gola dengga satung leado tau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang gola dengga Mono mangulai ba unang sangi margarani bet mono so pangomo adona lao gai mapeture asang unang niula korang gojuji tubuh badan angula kaberugi kodang manangoti ngahu sari sabalian imay panoti kotik rap dohot at nagalengkay asal marap sonang borni narian may madapat pangomoan nagumoda sai tangi homa para cuci misai pau bama ogos pe awama asal rado to oh inang digeleku dana lagu sai
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Welcome to Gabrielle Studio.